Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем Мускавран таврӑнчӗҫ. Вӗсем унта паха та хӑтлӑ медицинӑшӑн форума хутшӑннӑ. Владимир Путин президентпа тӗл пулса сывлӑх сыхлавӗ тавра тӗвӗленнӗ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнӑ. Форумра пӗр ултҫӗр ытла халӑх эксперчӗ пулнӑ. Форумра ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин медицина тытӑмне лайӑхлатма тивӗҫ мерӑсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртнӑ. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем шӑпах хӑйсен сӗнӗвӗсемпе паллаштарнӑ. Чылайӑшӗ совет тапхӑрӗнчи сывлӑх сыхлавӗн йӗркине ырлать. Эмелсене тата оборудование централизациленӗ йӗркепе туянмалла. Ку чи малтанах коррупцие хирӗҫ кӗрешме пулӑшать. Тухтӑрсене шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫламалла. Путин та ку шухӑша ырланӑ. Форумра паха медицина пулӑшӑвӗ парассипе чӑвашсем ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртнӑ. Федерацин Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каланӑ. Чӑваш Енре те сывлӑх сыхлавӗ тавра ыйтусем сахал мар. Ял тӑрӑхӗсенче ҫамрӑк кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫынсем хулари ҫӗнӗ микрорайонсенче медицина учрежденийӗсем тума ыйтаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн уйрӑмӗсем регионсенчи ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Май килмесен вӗсене ҫӗршыв ертӳҫин шайне ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.